eShaka, eHanover Farm, situated KwaMzongwane. I've been here since 2013. The farm and I through Plus. That is the program urhulumente wethu unikeza abantu abamnyama umhlaba. Sifamisha ngombona, yiyo into esiyenza kakhulu kule farm. Kuze inkomo negusha siphinde sitry ukwenza ihagu. Zizo izinto esifamisha nazo ezo. Urhulumente uyasincedisa kakhulu nge-production yezombona. Sike saba nenye okanye ngelaki ukuba sifumane ii-cattlers eziyiphethe, so wasiboosta kakhulu. Kuthiwa senzela i-fencing 12 kilometers, i-fence around the farm, and then i-hanging facilities. Wasinikeza i-hanging facilities ezimobile, so ziyasinceda kakhulu nazo uba ifanele progress. Background yami utata undikhulise engibengasebenzi, undikhulise although we were planting subsistence ezilalini, but sikhule kakhulu i-activities e-farming zenziwa ekhaya. So we have tried also to instill to my son at a young age to introduce him to isikolo se-farming e-Western Agricultural College at a young age, so that he can bazolandela aqhubeke ne-farming. I'm proud of that because sisebenze kanzima, so by looking back ngizabona uba into endiyisebenze nzima if not ayifi, iyaqhubeka ukuya phambili to the next generation. Lo myalezo niwuphathelwe liSebe lezoLimo.